Ya Lara, lihat apa? Dokter Andre, ini dok lagi baca-baca tentang HMPV. Dok, sebenarnya HMPV itu bahaya nggak sih dok? Bahaya banget kalau nggak ditangani dengan tepat. Penyebabnya apa sih dok? Dari kepanjangannya aja ya, human metapneumovirus, berarti penyebab utamanya dari virus. Oh gitu. Iya. Terus keluhannya apa aja dok yang biasanya dialami sama pasien? Keluhan ya, jadi HMPV ini biasanya menyerang pada anak-anak. Biasanya ada keluhan demam, batuk pilek, terus juga penurunan nafsu makan, sampai muntah kayak gitu ya. Berarti memang banyak terjadi di anak-anak ya dok? Iya, rata-rata di anak-anak sih. Kondisi apa sih dok yang mengharuskan pasien ke rumah sakit? Kondisinya yang pasti harus emergensi ya. Yang pertama suhunya jangan tinggi, jangan lebih dari 38,5. Nah itu kita harus pantau dengan termometer suhu, itu harus punya di rumah. Yang kedua kita lihat jalan napasnya. Jalan napasnya gimana nih, lancar atau enggak? Biasanya ada sumbatan berupa lendir, batuknya berdahak atau enggak gitu. Yang ketiga input atau pola makan, pola minumnya gimana, lancar atau banyak atau mulai sedikit. Nah itu yang kita harus waspada, karena kalau anak mulai sedikit makan sedikit minum itu bisa menjadi dehidrasi kayak gitu. Oh gitu dok. Lalu pencegahannya kayak gimana dok? Pencegahannya sama kayak virus-virus pneumonia biasa. Yang pertama, kita sebagai orang tua jangan menjadi inang penyebaran dari virus ini. Jadi orang tuanya juga harus fit, harus sehat. Yang kedua, jaga kesehatan anak dengan cara memberikan makanan bergizi, multivitamin bila perlu, karena di cuaca sekarang ini lagi musim hujan, ya kan? Musim asap kayak gitu ya. Nah, itu kita perlu dilakukan juga. Yang ketiga, olahraga secara rutin. Ajak anak Anda bermain di luar. Olahraga, lari sekitar rumah, main sepeda. Itu jadi membuat imunitas dari anak itu meningkat.